Inlawlawag ni Crime Investigator 1, Florentino Versosa, wenno mas amamo itinagan nga boy, membro ti CIDG. No kasanuna nga napan kinemmeg iti may tutudo a suspect ani Estrella Palakpak Iribad alias Kati. Tita napakamuan manipod kenkwana nga dakkel iti tulong iti CIS iti pan nakakemmeg ni Palakpak. Idi agarop alas 9 ti bigat ti bulan ti Abril iti daytoy nga tawen imbaon na ti Hepe Provincial Chief di Ilocos Sur CIDG nga ni Major Merculio nga mapan mang surveillance ken ti maysa nga agnagan Estrella Palakpak kadaan iti warrant of arrest nga 5210-B violation of Republic Act 9165 iti Bigan City. Apaman di nga inbaonak ni Hepe Mi imuna nga napanak nakipag-coordinate iti Bigan City Police Station. Sakbay nga napanak di jay nasaong lugar. Bago nakman nga nadimanon di jay nagpanunutak no anya tinasyat nga strategic. No anya tinasyat nga cover story. Ket napanunot ko nagpamarangak ng may isang door-to-door agent nga agi waras ti agi danon di kiti pawit nga kwarta. Kasta nga rod tinaramid ko. Ket bayat inak paragsalsaludsod kadagiti lumugar iti barangay Solid West o barangay Portibigan City kadwan na ti mangibaga nga dida nga amamo ni Estrella nga Palakpak. Ket kadwan na met ti mangibaga nga amamo da isuna ngem saanen nga agdaed iti dayta nga barangay. Adda pay nakaibaga nga napanen iti Cagayan ngem dida nga ammo nya ti gustong address na. Kaslaman laeng grasya ko nakadi ta may isang nga ubing tinakaibaga nga Estrella Palakpak ket nanang iti kaeskwelahan na. Dayto yung ubing ket agbasbasa iti Burgos Elementary School ti Bigan City matlaeng. Babayan iti dayta nga informasyon nga iti dayta nga ubing nagkaruunak iti lead. Isu nga idi umalas 12 ti aldaw na marayak ti naginana. And then iti bandang alauna ti malem napanak man rin. At di imbaga di ubing nga di nga ubing nga di nga ina ket nanang ti kaeskwelahan na nagpanunutak man rin ti sumarunong strategic. Isu nga ditan nga napanunot ko nagpamarangak nga mestro tapno diti kasta sa pulik DJ anak ni Estrella Palakpak kaeskwelahan di nga ubing nga ni Rodel Palakpak Jr. Ket babaen met iti tulong ti maysa nga CIS agent naamuak ti gusto nga pagtaingan ni Estrella Palakpak. Iso nga iti bayat iti agarop alas 2 iti malem napanak iti nasao nga barangay nga DJ nga rod San Julian Norte. Ket ditan nga insayangkat ko ti panang surveillance nga gusto kini Estrella Palakpak. Sinaludsod ko no sino ti kanyada kadagiti ubing ti Rodel Palakpak Jr. Ket kusamet nga ubing nga imasideg. Ket adda may isa nga babae nga nagsaludsod kanya. Apay ka di sir, anya ka di ti basol di anak ko. Kunana di babae. Awan kunak addalaan ti importante nga ibaga kanya na kahit kula nga bagbagaan dito anak mo kunak. Sino tayo ka di nga kunakpay kundi di may isa nga babae. Siyak sir ti inana kunana. Anya ti gusto nga nagan mo kunak. Kati sir, di gusto nga nagan mo di buo kunak. Siyak ni Estrella Palakpak. Yung middle name mo, kunak, manen. Ribad, sir, kung ano, di balasa nga, kung ano. Isumaten, di jay nga, nag-conclude nga iso na nga talaga, di sapsapulik. Kat idin ta, makonfirm ko nga iso na, tapno saan mat iso na nga mabainan. Kaadungar ti tao di jay. Inbaga kanya na nga, dila mabalin nga ron nga, mapantay di balayo, di jay talang nagpapatangan. Ay panggap ka dati problema ti ubing mo, nakunaktin ko na. Sige sir, kuna namat. So, kita talugod nga, napangkam di jay nga rod pagtainam da. Kadayta nga kanito, tinawaga ko ni Major Merculio nga si Umi. Ipakamuon kan ko na, nga cited ko yung subject, nga ni Estrella Palakpak Iribad. Kat inbaga namat, o sige, umay kami ditan, kuna namat. Ngam, kalpasan di nga pa nagpatang ni Major Merculio, madlaw ko nga kasla alusiisan dito suspect, dito subject.
Ket kasla kayat na ti tumaray. Pag mamuan ada si mangpet nga lalaki, namuakon langanin nga asawa na. Apaman nga namang iso ti asawa na, mabalid siguro dito yung nga mang witness kan kuana kunakon. So nga, iti daytabat lang nga kanito, nagpakilala ti numutibiyag, kas miyembro ti CIDG ti Ilocosur. Ket ditan nga inasot ko DJ warrant of arrest nga DJ Bulsak, inbaga kon kinkuana nga isuna ket arestado kasi adda ti warrant of arrest na. Nga inisyo ni Judge Alejandro. Naklaat isuna, pati nila kayo na. Ng katapno di kasta na malawlawagan, in pabasak nga kinukada nga agasawa. Ket idin na nabasa da, binasaak na tin isuna ti Miranda Doctrine. Di kalintigan ti may isang nga akusado. Tapno di kastahan, pawatan na nga nasayat. Hindi na kalpasan nga nabasa isuna ti Miranda Doctrine, agsangit isuna. Ket ibaga na ti rigat ti biagda, kasano kanon ti pangalanda ti pagkansada. Ngam kunakmet, inbaga kenkuada nga agasawa, nga amin nga problema, ada solusyon na. Iso nga saan kayo nga madanagan, ta oray no tiliwan da kayo, tulungan da kayo mat ang ginga di makayami. Dayta tinbaga kanyada. Kalpasan dayta, agsukatak laing nga rod sir, kunana. Ket sige, kunak. Ket ibagak metin idi nakasukat, kinila kay na ibagak kanya na nga sumurot kanton di opisina mi. Rejelaan ti naramid. Idi kwan, ano ulit mabayag, inawis ko yung sudan, di nakasukatin, inawis ko nga umay ti opisina mi for proper documentation. Bilin sa binsamit ni Barangay Kagawad Teodoro Peralta nga agnaid mismo iti shelter bill no kasano ti kasasaad dagiti kaaruba na maipapan ka dagiti sayang goseng nga nagpupunipunan iti agraraira adakis nga aramid iti pagtainganda napagamumpay manipod kenkwana nga dan ti tallugasot abutante iti nasao nga lugar. Awan metende kiti amok nga madamdamag kung may panggiti kiti droga dito yan. Since nga nagtugawak nga nagkagawad dito yan, shelter bill. Ngamin, iti kalkalabes nga tanga taw-taw enwenwal aldaw at dadagita nga madamdamag kumet. Ngayon bali awal la kanya dagita tanjak nga nga kahit misal i-robrobo ti bagbagik nga rod. Dakayat ti bumibibiyang. Ngayon tatan nga kagawad ako na kay ikayat ko kay natal na dito shelter billen. May panggip iti droga. Awan meti ko na nga may panggip dagiti may panggip iti drug personality nga may dagiti shelter bill ket awan ti ko na ngaw dagiti dati laingen nga dagiti balbalay da as usual dagiti umay damo aditi nga talaga tadami ti unit nga naala da dito. Awan malati na damag ko deta nga banag tanga ngamin na langinen idi may da arestaren. May panggip iti droga nga masasaong talaga nga mutawan na ididete nga kanito di pa nakaala na. Nakaumay latay dito ita siyempre ni lakay na nga rod. Tay iti pagamu at ididete dadajay kagayaan. Kaya siyempre mga babaling nga tami nga may panggip iti dami nga ta lumlumnenganda niya damon niya ti damlumnenganda. Ken dagiti awan met dagiti riding and time din sa damo wala pa dito yan kung kunada nagsubli na mat dagiti mismo nga bigan nagpartikular dito siya may panggip met timan na nakaw kada ko awam met nga ta no daman dagiti makaaramid met nga ta ti dages kay hame nga ta nga taga dito ila ta aming may ipapabasol ti shelter bill kay mesa numampay nanumo nga lugar ti shelter bill mabalin ko nga tanga may pampanakkel kada dito nga tempon nga natal na ti shelter billen degilain sa at dalat tame syempre no at taman bilang dasumsumbre nga kakasta kay mamonitor mi melata ta syempre tinumotibiyang at dalat tame nga bumaybayabay sa laing nga ti kinakonsal ko mesa na kay ti Bipat miyembro ti Bipat iti Iloksur no tila ni masarita kadeto yan ti may panggip ti droga dagiti kakabarangaya no sino man dagiti aggandat nga mangisayang kat iti mading nga aramid kang ro na ti droga kay handa lang aramidenen ta tinumutibiyang hanak nga mang duwa-duwa nga may isa kadagiti mangipakemeg kanyada kas may isang mangibagi met ti barangay. Kaya di nga pinaka-red me, di gilaod. Na di pinang planted da kanya da. Hindi mo rin da yun.
na nabayagmet eh. Manutawin pa ni Rodel kung nga natay, pito nga tawin na 2007, hindi natay. Kaya manutatan niya. Hindi man sa tawin eh. Tinaltugan da nga gente amyanan ti Coop. When idi adda ni Rodel ko may adwa dala tati ba panag ilihiling niya sir idi. Di na tayo ni Rodel ko na sir kaya awan tayo ni ingkwa nga debt certificate na di jay korte. Kami hindi napamit lang na dito may manugang ko nga dito kati na napanagaten. Nga po tayo idi kuan sir deta patay-patay na kunadan so nga agbutay mek nga mapamakiring so nga siyatil mapan. Baka dahil nga ta pinaka kuha na aserhan na pinagaten ti hearing na kaya may tamo katalo nga hearing no hanggang pa nagaten ke talaga nga kwenda kami kunada nga ro balod da ka kunada nga sir pa sir bagada nga ro nga transfer da di karsel sir mama pandami ini nanipo di dinay balod ke kuha mama pandami di kito duwang nga ubing dito di na kuanin idan ko ng arog serta nakasibilyan kanome sir di may nangala kanya na di may bagada kanya di tayo paglalakpan da dito grade 3 na dito junior na sir junior Rodel di inuna nga babae na grade 1 di grade 6 eh di may bangir nga apo na di laod grade 1. Iti pinagsubli iti may katlo apaset iti programa tayo nga police files. Dita nga intay makapatpatang. Iti mismo nga ina ni Palakpak animanang Lita Ribad. Dita nang imbuksilan iti marikrik nana iti napasamak kinti anak na. Ken dita dumapay nga makaited iti inananay nga impormasyon maipapan iti kaso ni Palakpak.